Let me be your fantasy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tuan jawek lo. Tu baa ko, nak bagarah? Eh, iyo nak, Salman jo channel kini ko di Garah Basamo. Nah, di video Garah Basamo ko, iko video partamo kami. Video partamo kami ko nio bahas tentang WC umum. Di WC umum ko banyaklah parangai urang ko. Ado lo nan tamakan batu, gaya makan lado padang. Tamakan batu? Iyo. Mode ma tu? Ah, caliak lah ko. Mode ko. Sakik paruik den saya. Apo makan tadi ko, yo? Banyak lah makan. Makan lado je, lado padang banyak tadi. Ya. Aduh. Sakik paruik saya. Duh, ai, pasal sakik paruik saya. Apo ni makan ni ko? Tabatu kan apo ni ko? Sakik saya. Aduh. Sanang ati dia saya. Aduh. Ui, nikmat ni. Lapeh beban iduik ni. Oh, makan batu, eh, nak? Iyo. Iyo, batu ni makan itu. Iyo, mungkin. Itu anak jaleh tu. Ah, tapi ado lo nan urang ko gaya kaonge-ongean, mode urang kayo bana lo, mode urang kayo. Urang kayo tapi cirik di WC umum. Ah, carito tu. Langsuang lah caliak ka video ko. Ah, caliak. Sakik den mah. Iyo mah. Masih, eh, what do you say, wah? Lai WC mah. Wah. Wah. Ma itu, eh, kah? FM. Eh, alah. Sisak lah. Ba, sen pintu lah. Alah, bayia lah. Ih, diam. Ko indak lo salalu kosong. Ado lo nan sampai talalok manunggu, eh. Talalok? Iyo. Caliak lah. Eh, mode ma tu? Oi. Eh, sakik paruik den. Oi, ado urang ni, iye. Oi, ado urang. Capek lah, ah, kencang WC ang ko. Ado sasiji dia, ah. Capek lah, ah. Kepala setek, ah. Onde, mambayia di siko diang ko. Iya. Kemana kau ni, ha? Oi, anjing, kemana kau ni? Sampai nah, ha. Oi, alah, capek lah, ha. Padang besar dingin, ha. Capek lah, taruih dulu, ha. Capek lah, tagak lah, taruih dulu, ha. Sambung, leh. Cik, kamu ujar dia. Hah? Lah malam hari, ah. Barang kecil. Oh, ini karajo bisa. Nanti dah bisa ni sikit dah. Yo talalok mah. Parah mah. Kadang bedo e ko, urang nan ditungguan di dalam ko lalok lo, kawan. Weh, talalok yo. Yo talalok pulo e. Contoh mereka. Di WC ko kadang ndak lo gratis, kadang awak tibo, ndak ado urang ado, beko awak ka pulang ado mah urang mintak pitih dah. Iyo, masyarakaik memang itu. Iyo, contoh mode paja nan surang ko. Iyo. Sanang paruik dia. Dah. Ada. Bayia dah. Bara bayia dah? Udah mangarti. Cik. Tacirik 2000, ka sungai 1000 dah, 3000 dah kanai. Aku banyak lah kanai, ada. Yo dah kan tacirik. Iyo. 3000 kanai. 3000 lo kanai. Kan tacirik 3000 kanai. Iyo, tacirik 2000, ka sungai 1000. Banyak ni, eh. Udah tacirik pasti ka sungai kan? Iyo ni, eh. Ah, bayia lah 3000. 3000 banyak kan, eh. Iyo, bayia mah capek dah. Buko urang banyak antri tacari lah ya. Lamo lah dah. Lah, apo dah? Alah, kalau labiah ko dah. Hah? Balabiah ko. Bara dah? 3.000 nyo. 3.000. Wah, 1.000, wah, 2.000, 3.000, labiah tidak. Sudah. Ha. Kasih dah. Yo, salamo. Bisa dicari siko nanti dah, banyak dah. Nanti lang angan dia yang ada cari siko. Ai, pantak aja. Banyak itu lah. Kamu ada dua dah. Kadang ndak sadolah urang lo nan cipilik model tu lo, kawan. Iyo, kawan. Batua. Ado lo urang ko sanang ati mambayia. Contohnyo model paja nan surang ko. Wah, sanang parik den se. Alah, lapeh baban den se. Weh, gagah ni. Pi jomblo tu. Dah. Ada. Bayia dah. Bayia? Iyo. Ke bayia lah? Iyo. Oh, alah. Entah urang saden. Bayia ke? Udah manga tadi? Tacirik. Tacirik 2.000 dah. Kalau tasungai 1.000. Banyak lah macam lah ya. Wah. Di dunia nak ado gratis dah. Oh, aden lah wan mah. Wah. Weh, kana bana tu. Tacirik bisuak wah. Cirik bisuak banyak bana ko. Nah, ambiak lah. Memang deh. Ah, aku bisuak cek lai ko. Aku bisuak cek lai ko. Ah, aku tahun depan wah. Tahun depan. Ah, aku untuak rokok ah. 10.000 rokoknyo, tacirik 50 aja. Nah, ah, ambiak. Den ikhlas. Ndak ado WC rumah dah tu. Ndak ado. Ah. Kayo lo namonyo tu. Di rumah ndak ado WC tu. Ayo dunia kini ko. Pitih mah nyo. Kayo tapi andi ka guno. Woi, tembak, weh. Ma jadi kau? Woi, ngepron, woi. Woi, lari, woi. WC, WC. Terima kasih kawan-kawan sadonyo alah manonton video kami Garah Basamo ko nan partamo. Samogo nan partamo ko bisa ado video-video sataruihnyo. Yo, batua tu, sanak. Yo. Kami akan update selanjutnya. Yo, pokoknyo subscribe samo like je lah, buliah bisa manonton video kami ni ndak jaleh ko, ndak jaleh ka ma tantu ne. Iyo. Pokoknyo tujuan kami hanyo mahibur tu sanak sadolahnyo. Tarimo kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.